Bokajan Sub Division angkang NH 39 atovarpi along Bokajan SDPO John Das kapinkhat ateng pen Khatkhati SBI athengno kiri kakhuruk asai kedeng ahut AS 12 AC 3477 abus along ganja kenepdunlong. Bangso aphuthak police atum kethanpon ateng ke Dimapur pen Golaghat kacheleng abus along joijoi pen birta longdunsi keton kelang asai padoponlo. Lapuson apor ahut kahonde kedo pen kakhuruk asai padoponsi labangso ganja nepdunlonglo. Kenepdunlongchek aganja ardi lin pho an do. Lapen labangso along ahemphu kacheklang abang kavedet ajok inut aphanta birta ketokbom apor ahut anke nep ingnangpon longlelang. Bonta klardak alam kachiniji aphan pura bus katevar abangphu aphan ke police atum aridengsi chibiponkoklang. Kenepdunlong aganja non amat Khatkhati police atum cheparidengponsi Khatkhati police station along biponkoklo pusi police atum pachinipon. এই ধৰিবলৈ সক্ষম হ'ল। ডিমাপুৰৰ পৰা এখন বাছত, বাছখনৰ নম্বৰ হৈছে AS 12 S 477। এখন ষ্টাৰ বাছত আহি আছিলে এজন ব্যক্তি আৰু আমাৰ ইয়াত ডেইলি ৰুটিন মানে নাকা চেকিং হয়। তাত আমাৰ জোৱানসকলে তেওঁলোকক চেক কৰাৰ সময়ত এই বস্তুখিনি পায়, ভাংখিনি। হয়। সেইটোৱে। তো ছাৰ, গাঞ্জাখিনি ক'ৰ পৰা আহিছিলে? ডিমাপুৰৰ পৰা অহা বুলি আমি সন্দেহ কৰিছোঁ। কিমান মান হ'ব গাঞ্জাখিনি? 5 কেজি 5 গ্ৰাম। আৰু বজাৰ মূল্যটো? বজাৰ মূল্য 50,000 মান হ'ব লাগে আনুমানিক। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.